Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala pu king panalangin tamu ding kapasalamatan da ri Barangay San Miguel, Arlene Esguerra and family, Efren Manalo and family, June, Faye, CJ Ganya, Mel Rening Jimenez and family, Nestor, Mile Ibay and family, Janela Maniago, Baby Lising and family, Paul Gonzalez and family, Charmaine Kabungkal and family, Monico Mercy De Leon and family, Jonas De Leon, Mayor Ruding Gonzalez and family, Nestor, Gloria Sarmiento and family, Angelo Cuyugan and family, Rufina Kiambao, Justin Cambiao, Joel and Jen Gintu, Adrian Marina Tayag, Arsenia Sunga and family, Mr. and Mrs. Albert Dayrit and family, Henry Josie Sampang and family, Alex Tiki and family, Mario Macabali and family, Edren, Maricris Suazo and family, Ivy Kien Wood, Diana Espino and family, Nora Espino, Bong, Baby Gomez and family, Edwin Manalo, Nestor Manalo, Jesse, Ellen Dizon and family, Francis Cuyugan, Ronnie Magsino and family, Grace Creteria and family, Philip Pangilinan and family, Edgar Yumul and family, Vangie Calma and family, Consolacion Gonzalez and family, Carl Gonzalez and family, Caden Sampang, Ronald Dane Muñoz, Remedios Manalili and family, Vince Ian Manalili, Remedios Maniago and family, Roberto Gomez and family, Basilio Malyari and family, Carter Angeles Espino and family, Mark Ian Vital, Elorde Cuyugan and family, Remedios Rivera and family, Arlene Geron Maniago and family, Jesus Grace Canlas and family, Jocelyn Malyari and family, Russell Baluyut and family, Melanie Garin, June Maribel Gomez and family, Basyung Cuyugan and family. Personal intention da pu ri Mayor Teddy Tumang and family, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Eligold Horospe, Jade Luis Sarmiento, Cristina Perez, Jamaica Gintu, Carla May Maniti, LJ Tayag, Francisca Garcia, Rowen Magsino, Litar Holiganga, Evelyn Villalin Malyari, Myla Manalili and family, Michael Rachel Paul Malyari, Gabriel Marie, Edmond Lising. Kebaitan da pu ri Brandon But, Sibilita Kabi, Christy Lingat, Renette Bello, Luca Gabriel Franco, Via Lising. Kaladua da pu ri Elisa Onofre, Enrico Yumul, Eleuturo Lutgara, Lencio, Laurina Esguerra, Teodosio, Loreta Tumang, Dolores Catu, Rebecca Mamangun, Adelaida Mamangun, Enrique, Francisca Mamangun, Jesus Junior Zapata, Pedro, Esperanza Gomez, Ami de la Cruz, Darwin Tayag, Adelaida Florencio Pedomarin, Gaudencio Sunga, Juanita Nicolas Cunan, Domingo Jenry Magtira, Jose Junior Senior Magtira, Rosalia Sampang, Adelaida Malonzo, Puificasi Miranda, Vilma Samia, Azil Tiki, Cesar Senior Malyari, Rey Aguas, Nilo Ofe Colina, Coferina Benvenido Manalo, Carlito and Erlina Maniti, Cesar Apu PC Vital, Felix Brian Espino, Kenneth Cruzado, Zarzi Vital, Consolacion Felipe, Basilio Cuyugan, Sabas Lolita Holanda, Angelo Malyari, Reynaldo Holanda, Avelina Manalo, Jose Victoria Joey Magsino, Tina Marie Yumul, Fedito Guevara, Loreta Guevara, Bong Gonzales and family, Jinley Sampang, Francisco Eugenio, Elisea and Honorio Sampang, Aurelia Ponciano Tayag, Rodencio Juanita Aririla, Panfilo Reyes, Margarito Alvina Mabunting, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Elita Gomez, Carolina Sikat, Diosdado Sikat, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Cecilio Junior, Nanay Angeles, Laureano Maria Jimenez, Ernesto Adelaida and Jesus Panillo, Teresita Tenorio, Avelano Monica David, Quirino Gertrudes Malyari, Jaime Camiring, Erlinda Camiring, Edgar Catherine Lising, Maximino Pangilinan, Carmen Pangilinan. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing ka-19 nang Domingo ning karaniwan a panaun. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan. Lalung-lalu na karing penandit a e taya akilala ing Ginu anting tune tamung pibandian. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran keya, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, sasabian mu kekaming e ke tatakut nung magkapilit keng mibiebie para king kekang kayarian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, aduan mu ing mibiebie kami para karing pibandian a manatili. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, panenayan mung ibuklat mi ing pasbul, potang datang ka at tutuktuk kaniti. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu, at iligtas king pamanalig karing kekaming sarili, karing kekaming pibandian ampon kayatinan. Saupan mu keng manalig keka, at tairan mu kaming papunta king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu para king kapanaligan king pangaku ning Dios. O Ginung Dios, a e mayayakit, dapot makanyan man, pagmulan ning sablang katutuan, panibatan ning sablang ating ulaga. Magdulap keng kapanatagan at katiyakan, bage a akakit mi't asandalan. Tatakut keng lumakad king dalumdum at maligalig, uling e mi balu nung nu ya painturu ing dalan. Maging tune kang Dios mi, a nung kenu ke manalig. Saupan mu keng sumuyung mitmung katapatan keka, ngening kasalukuyan, at makasadyang tuki keka king paintungul. Tairan mo ring gamat mi at antabayanan miwas king sablang sumbagal papunta king labuad ning kekang pangaku. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kasalpantayan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Itang benging ito, makapauna neng mipamale karing kekatamung pipumpunan. Ban keto, kabud ikit da nung nanu la uri ding sumpang karelang penaligan. Matula lang mirinan sikanan lub. Iti ya ing panenayan ning kekang balen, ing pangaligtas da ring banal, at ing pangalupig da ring kekang kasalang. Uling king paralan a ginanti ka karing kekaming kasalang, makanyan mu kami namang pepaligayan king pamanyawas mu kekaming lumapit keka. Ding banal ding anak ding mayap, matampa lang miyain sakripisyu king makalihim at makisanmetung la lub tinanggap kaniting dibinung kasunduan. King ding banal, para-para lang makinabang karing kalam o dumalan karing panganib. At kanita pa, migmula rong delit ding dalit da ring karelang pengari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu tamu. Maligaya ya ing balen a pinili na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Dapot ing Ginu, ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun na ning danup, pagkaluban nong pamangan. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing kasalpantayanan ya ing batayan karing bage a kekatamung panenayan, at ya ing katibayan para karing bage a e tamu akakit. Pauli na ning kasalpantayanan da ring kekatamung pipumpunan, ing Dios metula ya karela. Pauli ning kasalpantayanan nang Abraham, pemintuan na itang aus ning Dios keya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen, bista man e na balu itang pupuntalan na. King kapamilatan ning kasalpantayanan, mibiebie yang antimong metung a dayuan king labuad a pengaku ning Dios keya. Menuknangan ya karing tolda, kambe ra di Isaac at Jacob, a tinanggap mu naman king pangaku na ning Dios. Uling i Abraham, penenayan ne itang siudad a ginulis na't telakad ning Dios. Siudad a ating matibe pundasyun. Ing kasalpantayanan, ya namang mekapalyaring ibpa kang Abraham. Bista man matua neng tutu, at ing mismung Sarang asawa na, e ne malyaring mikayanak. Penaligan nang tuparan ning Dios ing keyang pangaku. Uli nita, king metung mung tau, bista man king iti, alus mate ne mu. Karin, karin la linto ring dakal a palipi, a kasindakal da ring batuin king banua. At e mabilang-bilang, antimo ing butil ning balas king pasigan. Ding taung deti, mengamate la ngan, anting kasalpantayanan. Wa, ila mismu, e ra tinggap itang pangaku ning Dios. Dapot kanita pang panaun na itang malambat na, ikit da't ketula. Ngening masala rang kilala king ilang dayuan la't mistulang maglakbe mu keti sulip. Ding taung makanyan a paglalawe king sarili ra, papakit dang masala king atin lang pagdulapan pang tune rang labuad. Aliwa ing labuad a likuan da ing karelang isipan. Uling nung iti pin yang karelang pagdulapan, manawa la sanang makapagbalik karin. Dapot ali, ing pagdulapan da, metung yang labuad a lakwas mayap. at iti ya pin ing labuad dang maligaya karin banua. Inya ing Dios, e na pikarine ing ausan deng dios da, uling atin yang sasadyang metung a siudad para karela. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mekayagyag keya, ban neng idaun bilang ain a durulukan i Isaac a keyang anak. Kanitang subukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham ya itang pengakuan na ning Dios. Makanyan man, makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios ya ing sinabi keya, king kapamilatan nang Isaac, manatili yang mabie ing kekang lagyu. Dapot i Abraham, atin yang kapaniwalan king ing Dios sagyu neng pasublian me i Isaac. Inya naman, tinggap ne pin pasibayu. Nung wari sa, anti ya mung mipasublian mebie i Isaac. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Mingat kayu at makasadyang parati. Uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e ye panenayan datang. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang migsalita karing keyang alagad, E kayu tatakut, o malating kawan, uling ikakatula ning Ibpa yu king ibie ne kekayu ing kayarian. Ipisali yu ing pibandian yu at ing abli ipamye yu karing pakakalulu. Gawa kong bulsa a e maluluma at tumipun kong pibandian karin banua. Uling karin e la mababawas, uling alang miraras a mapanako at alang pulilyang makasira. Uling nung nukarin ing kekong pibandian, karin ya ing pusu yu. Parati ko sanang makasadya king nanumang mapalyari, makapiblas at makasindi sulu. Makiapus ko karing ipus a manenaya king pamagbalik ning karelang panginuan ibat king kasalan. Ban king panyatang na, maus ya at agad-agad abuklatan na neng pasbul. Nuan la ring ipus a dasanang makagising at manenaya king karelang panginuan. Sasabian ku kekayu, magsadya yang pamangan ing panginuan, paluklukan no king lamesa at pakanan na la. Nuan la nung dasanong magbante, agyang datang ya king kapitangan ning bengi o king ganing-aldo. Tandanan yu iti, nung balu na mu ning buntuk ning pamilya, nung nanu yang oras datang ing mapanako, magsadya ya at e ne paintulutan milub ya king pibale-bale na. Ikayu man, sukat kong magsadya. Uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e yu asahan. Kitang nang Pedro, Ginu, sasabian ye iting talimhaga para kekami o para karing sabla? Pekibat na ning Ginu, Ninu wari ing ipus a tapat at matalinu? Aliwa wari itang panibalanan ning keyang panginuan king keyang pibale-bale, ban mu ne pamangan karing aliwa pang ipus king oras ning pamamangan? Nuan ya itang ipus a ita nung dasnan neng magobra ning keyang panginuan king pamagbalik na. Wa, sasabian ku kekayu, panibalan ne ning keyang panginuan king sabla nang pibandian. Dapot nung ing ipus a ita sabian na king sarili na, E ya agad datang ing kakung panginuan, at pagmulan na nong pamugbugan ding aliwang ipus a lalaki at babai, at mangan ya, minum, at maglasing. Datang ya ing panginuan na niting ipus, king aldo a e na panenayan, at king oras a e na balu. At ing panginuan na, parusan neng e mu nanu, at iyabe ne karing taksil a ipus. Ing ipus a makibalu king kaburian na ning keyang panginuan, dapot e naman magsadya, ni tutupad man, miparusan yang batbat a e na adala-dala. Dapot ing ipus a e makibalu king kaburian na ning keyang panginuan, at darapat karing bage a sukat nang ikaparusa, miparusan ya man, dapot mayan mu. Ing ninumang mirinan dakal, dakal ing mayayawad keya, at ing ninumang mipagkatiwalan dakal, dakal ing pakibatan na. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Metung kanu kareng maragul nang problema ning tau king Ginung Jesus, yapin ini. Daratang ya kapamilatan na ning taung e mu asahan. Daratang ya king lugal a e mu tinap-tinapan. Daratang ya king paralan ampon kabilian a e mu abut isipan. Daratang yang alang kapiadyan, mengari ya mong mapanako a daratang king bengi. Metung pung kuwentu. Atin kanung metung a ari, uling matua yang bayung tau, ala yang talapagmana king keyang kayarian. At uling matua ne at panandaman na, mimina ne katawan at pamisip, malapit ne mung mate. Inya inutus na king keyang mabilug a kayarian ing manintun lang metung a kayanakan a lalaki a malyaring maging talapagmana ning keyang kayarian. Iting anak a lalaki, dapat e ya mu kabud biasa, nune mayap ya, maganaka, at ating mayap a pilubluban. Inya, king metung kanung baryu, menintun lang anti kaniting klasing kayanakan a lalaki. At menakit no mang kandidatu. Mayap ya, maganaka, at mayap a pilubluban. Inya, sidya de kanu ing kayanakan a lalaki, ban makirungut, makiarap king ari. Uli na nita, piniblas deng masanting a imalan, at pigsadya deng dakal a pamangan. Yang pepabakal da kaya, kabang papunta ya king palasyu ning ari. Kabang maglakbe ya, asaganan ne kanu ing metung a matuang pulubi. Gusut-gusut ya imalan, mabuluk, marinat, danupan ya. Menyawad ya kanung saup ing matuang pulubi. Dapot ngana kanu ning kayanakan a lalaki, "Aro, atin ku pa mung presisung lakad. Kailangan kung makiarap king ari." Dapot, agyang mikakunu yang sumaup, dinele na pamu ing kayang lakad. Uling ababaun na ne ing matua, dinilu ne kanu king ilug. Kayari neng dinilu, likas na kanu ing kayang masanting a imalan at pepasulud na king matuang danupan. At kayari ne kanung piniblas, sinulud na ing mala na ning matua at pepakanan ne. Kayari nang mengan, mikawani na la, at sindu na ning kayanakan a lalaki ing kayang pamaglakbe papunta king palasyu ning ari. Karas na kanu king palasyu ning ari, mebigla ya keng ikit na. Ing tau palang magpalimus, matua, mabuluk, at danupan, ya pin mismu ing ari. Inya, agpang king karanasan ning ari, apatunayan na king iting kayanakan a lalaki, tune ya ping mayap at maganaka, mapaglunus, at ating malasakit karing aliwa, lalung-lalu na karing alang ala. Inya, ya ing likluk na anting kalili na king keyang tronu. Makanyan ya kanu ing Ginung Jesus. Makanyan ya kanu ing Dios. Daratang ya kapamilatan ding taung e tamu asahan. Daratang ya kapamilatan ding sitwasyun, kabilian a e mu tinap-tinapan. Mekad, daratang ya king sakit a kekatamung pangilagan. Daratang ya kapamilatan ding mangabayat a problemang iwasan tamu. Personal a problema, problemang pampamilya, problemang pinansya. Daratang ya karing oras a mebigu tamu, pinalpak, mibagsak, megkamali, karetang penandit a down na down tamu. Daratang ya kapamilatan ding taung mangailangan king saup tamu, a paulit-ulit namung pasaup, angga na ketang dinatang itang puntung mipasawa ta na, mepagal king kakasaup, at katiting namu ing mitatagan tamung masabal at malasakit. Daratang ya antimo ing metung a mapanako. Inya, ing kausukan ning Ginu kekatamu, anti ya kanini. Dapat parati tamu kanung makasadya. Parati tamu kanung makapiblas at makasindi sulu. Bang kanita, akilala tamu ing panyatang ning Dios busal tamu. Metung pa karing keyang kausukan, bang kanita, akilala tamu ing keyang panyatang busal tamu, karing tau, sitwasyun, o lugal a e tamu asahan, yapin ing kailangan tamu kanung labanan ing kekatamung takut. Uling potang makabalut yang takut ing pusu at kaisipan ning tau, e ya manakit masalese. Inya ngana ning Ginu kekatamu, e kayu tatakut, o malating kawan, uling ikakatula ning Ibpa yu ing ibie ne kekayu ing kayarian. Siguradung ipagkalub ne kekatamu ing kayarian, ing tulang manatili, ing sayang e mu asali. E ne ipagkait, e ne ipagmaimut, ibie ne kanu kekatamu. Dapot, ngaku pin, kailangan tamung makasadya, alertu, ampon alistu. Ban kanita, Malagwa tamung akilala ing kayang panyatang. Uling ing paralan tamu, ing paralan ning yatu, makayaliwa king paralan na ning Dios. Aliwa ya paralan ing yatu. Ing yatu, sasabian na, ing kayarian, ing tula, ing saya, ing kuswelo, akit me king dakal a pibandian. Atagpuan me kareng dakal a pera at tipun. Akit me keng upaya, king impluensya, king kasikatan, king dakal ding taung papalakpak at tutuki keka. Dapot, ing paralan ning Dios makayaliwa. Akit me kanu ing kayarian, ing malalam at manatiling tula, potang ing kekang pibandian, e mu sasalikut, e mu pagmaimut, nune darake mu. Potang ing kekang pibandian, e mu sosoluan, e mu sasarilinan, nune ipamie mu karetang migit mangailangan. Inya nganang pasibayung minulit migsalita ning Ginu kekatamu. Pisali yu ing kekayung pibandian. At ding ayable, e yu bubulsa. Ipamie yu la karing pakakalulu. At ngana, gawa kayung bulsa a e maluluma. Tumipun kayung pibandian karin banua. Uling karin, e la mababawas, alang miraras a mapanako, alang pulilyang makasira, at nganang memupos, uling nung nukarin ya ing kekayung pibandian, karin ya ing pusu yu. Kaluguran kung kapatad, lawen ta la ngeni ding kekatamung sarili. Arapan ding kekatamung sarili. Kutnan tapatan ding kekatamung sarili. Nung ing tune tamung pibandian, ya ing mamie tula kekatamu, nung ing tune tamung pibandian, ya ing magkalub manatiling saya kekatamu, ninu at nanu kaya ing mamie manatiling tula king pusu tamu? Sana asumpungan taya ing tune at manatiling saya ning bie tamu. At potang atagpuan ta ne iti, sana e ta ne pakawalan. Abe-abe tamu ngening ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios, ing kekatamung tune at manatiling pibandian. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kambe ring sablang manenaya king panaslag ning aldo, ngatamung manalangin king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang magobra kekaban ning bengi, at para karing balamu wari ing aldo e ne datang. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring masakit a e na daratangan ning tudtud, at para karing ing bengi balamu wari ala neng kapupusan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang bansang migigera, at para karing ing kapayapan, balamu wari, bina yang makarayu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring mipasakitan at maliligalig, at para karing ing katimawan manatiling makabitin. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ning kabilugan na iglesyang manaya king pamagbalik ning Talapagligtas. Ban ing kekatang kabengian mapupus ne king pamagbalik ning Anak ning Tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang pepaubaya ta na king Dios, king aldo iti, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayau na king bie. Ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ing iglesia mu, manenaya yang mitmung kapanaligan king ganap nang panyatang ning kekang Anak. Papanatilian mu keng ngang parating makasadya, ban atanggap mi yang mitmung tula, Jesucristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning sikanan, talapamye karing regalung daralan mi, tanggapan mu reting ain a yayampang na ning kekang Iglesia, at gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, Kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang miminum kami kaniting kalis, Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka, ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Karing magkalub karing karelang kayatinan, karing migit mangailangan, Ing Ibpa, pagkalub ne karela ing keyang kayarian. Kaya abe-abe tamu ngening manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, yang babie ku kekayu. At keka antimurin. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang Eukaristiyang pigkalub mu kekami, pagdala na keng kaligtasan at papanatilian tapat king sala ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kapabaluan. O dakal pung dakal a salamat kareng binie yu king kekatamung kolekta, king mabilug pung parokya, mekalikum tamu pung 42,000. At deti pu, me-remit na la king Social Action Center of Pampanga bilang saup king magaganap a relief operations ning Archdiocese. At makanyan mu naman pu, salamat pu karetang memie in kind. Dakal pung dakal a salamat. At kadua pu, ing reenactment ning canonical coronation ning Birhen de los Remedios, ing patulunan ning lalawigan Kapampangan, maganap pu neng September 8, king Capitol grounds, alas 3 na pu ning gatpanapun. At keti pu king kekatamung parokya, atin tamu pung misa bilang kapagmasusyan king patulunan ning kekatamung lalawigan. So, aldo ya pung Lunes ing September 8, alas 6:30 na pu ning abak ing kekatamung misa keti king parokya. At ding kekatamu pung manimuna king kasalpantayanan, mamie la pu kanyang sobre kekayu, sana pu maging generous tamu king pamanyaup bilang saup tamu pu karing patungkulan na ning proceeds ning koronasyun king banuang iti. Pabalu ku namu pu nung para kaninu la deting proceeds kekayu. At balu yu na pu neng October 2 anggang October 26, datang la pu ding miindu keti ing larawan na ning Santo Cristo del Perdon at ing Birhen de los Remedios. Datang ya pu ing Cruzada de Caridad y Penitencia keti king parokya tamu. So, deta pung lapitan da ban maging Damas de Caridad ampong Caballeros de Cristo. So, sana pu e yu pu tatanggian ing aluk dang kasuyuan kekayu ding kekatamung Parish Pastoral Council officers ampong Chapel Pastoral Council officers. O, dakal pung salamat. Ngeni pu, linimus lang metung a larawan ning metung a kayanakan, talasuyu king altar, metung a pialimbawanan king pamagserbisyu king Eukaristia, ding kekatamung Knights of the Blessed Sacrament o altar servers, ing larawan nang San Tarsiso. So, ngeni pu, bendisyunan taya. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpang atyu banua, a kekaming Dios at Ginu, inaus mu ke ngan ban tuntun king dalan ning kabanalan. Kapamilatan ding panalangin at alimbawa nang San Tarsiso, saupan mu keng lubusan lugud keka at sumuyung mitmung katapatan. Panuanan mu la naman ding kayanakan magsilbi king kekang altar. Gawan de sanang pialimbawanan ing katapatan na keka niting santo. Bendisyunan me iting larawan at bustan mung paganakan na kekami ing keyang lugud at debosyun keka, at pamarisan mi iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. San Tarsiso, ipanalangin mu kami. At parating mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.